Hi, is mis Fiachna Ó Braonáin, tá mé im chréaltóir ó ham go ham, agus le blianta fada an NÓS me me cheoltóir agus mar gitárí leis an grúpa Hothouse Flowers. I ma aigen a bhí me saoíocht gig ag Eve Belle. Agus go lang si mach an stáitse, agus go len si cúpla árán, agus an sonnig pointe amháin seanan sin tárán sin. Agus déting haulu, no an áite haulu, agus a host umlán. An cinál sin tosnach nach glisfá brán a titim. As a gut, agus a cur sais atmosfér cinál dríochtúil I mach sa seomra. Bíta sé siimplí. Ach, an rud atá le sunrú faoi ná bhfuil sé fírinach. Is féidir í chreidúint go thomláin an san méid atá áráci. Agus sin rud hainins sa smóla sa ri faoi cheolar bit. Gur féidir an chreidúint sin dul a bhaimart. Tá rud ag an leochailech a baint le a glór. Tá sé anna bhín agus tá rud ag an speisialta aici. Ach an son is órán an brolach atá an, tá fónarí a bheile an duine seagas ach níl sé tarló heile, you know. Bhéitin compráidín le den éigen beidir íireachta Hope Sandoval, Mazzy Star, an cinál sin, Stíl, Joni Mitchell, beidir, Nather. Beidir leis mai agur, you know, sin, beidir just mai agur chalíní a thuisáid ar gitar acústach. Beidir, Hope Sandoval siadam ní smó ná Joni ar hlí. Ach tá a stíl féin ag Eve Belle cínte. Tá go ag Eve a hasan amach. Slán go fóil, ná den dearm de bheling ag Gradaim Cheoil NÓS.